Eh, Mbok, Mbok, tiang ngelah cecimpedan pireng nah. Aduh, pang engken koné to? Pang sing mendep-mendep dogén, uling tuni jeg cara togok lolohin. Ah, pandan, dija ngalih dagang pandan, Mbok? Aduh, cecimpedan. Bak kedasang malu kupingé lo, lo. Joh gati ketesné. Oh, cecimpedan. Ampura, Mbok. Nanging beneh masih omongan Mbok yo. Ada ba limang minggu tiang sing ngedah. Mimi, roman cainé. Amen Mbok o nak mami sané ngingetin nawang, iraga to sepatutné dadi nak luh to mesti ja ngerawat diri, pang jegég. Men Mbok apa gén to perawatané? Mbok nak tiap minggu to ajaka ke salon ja mami, facial, manicure, pedicure, masker Mbok, Mbok pokokné ja. Wih, kanti med Mbok kéto, nanging lamun Mbok sing milu, sing banga bekel masuk, makané Mbok nyak-nyak dogén. Mi Mbok sing janti adané to, Mbok. Aduh, ija ya, Mbok ulian sesainé jeg kanti med bananga kondén bin suud mulih to ngaé tugas, kenyel, jeg lamun ja sing krana bekel lo. Wih, Mbok sing benyak. Mi Mbok, jeg dot bananga ngelah mémé cara momi nawang. Eh, cai sing ja taén masih ke salon ngah? Taén dong taén, nanging sing sesai Mbok. Lamun ke salon to ba nak janti nawang, neked ditu to negak dogén. Pulesang yén dadi. Men cai sing taén ke salon kéto, Ling? Taén ja Mbok, karena sing ja cara Mbok sesai gati, nak mémé masih taén ngajakin tiang. Oke. Nyanan ajaka ke salon bareng-bareng. Mbok ané traktir. Eh, Mbok Ling, koné tuni kal meli pandan, adi sing payu-payu? Cecimpedan, Nengah. Oh, kéto ba maksud tiangé. Né, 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 pireng-pireng nah. Apa lipi gadang meroko? Apa lipi gadang meroko? Emangné dija lipiné maan, Mbok? Masa ja lipiné kedagangé? Aduh, Nengah, ada ja belog-beloganga gati dadi nak luh. Ja cocok suba jomblo seumur hidup. Adi belog, nak tiang nak sing nawang nih sekenan. Eh, koncréng, to ba madan cecimpedan, teka-teki anggon ngasah otak, cepokan macanda. Aduh. Oh, kéto. Eh. Kenapa, Mbok? Mi, Mbok tundéna mulih no, ajaka melanja jak mami di Hardys. Aja adi suba enggal sanja gén né. Aduh, cai, nu kali tepet né lo, nu kali tepet. Adi kali tepet kéto mabelanja, Mbok? Biasané kan sanja-sanja mabelanja. Oh, né mami nak amen belanja aéng makoloné nawang jeg. Bisa-bisa mulih-mulih jeg bek gati suba babané, padahal pas kemu tuah ngaba déwék dogén. Duh, Mbok kal mulih ba malu jani nah. Nah, nah, nyanan ba bin lanjutang nah, Mbok. Pamit lu. Dadah. Bye, Mbok. Bye. Kenapa ih, jebuin? Mbok Ling, tiang masih kar mulih malu nah. Ajaka makan-makan jak ibu jak bapak di PP. Mbok dot bungkusang? Duh, sing, cai gén ba kemu. Cai gén ba mendar, pang éncolan mokoh. Oh, nah, nah. Bye, Mbok. Nah, kemu ba cai. Eh, Madé, uling ija kan nak mémé paling jegég né? Melali, jak Mbok Mang, jak I Nengah. Nasa gini, kejar lo tuh. Né mémé banga madu, madu asli uling Big Boss. Nih, men terus? Apan polih gén di muan ceningé, apang muan ceningé mulus. Eh, tadi masih polih gén di bibih, bibih ceningé. Ih, sing nyak ya, sing nyak, sing nyak. Tadi gitu. Aduh, Mé, makejang timpal-timpal tiangé ke salon lah, nganggon masker bok, masker mua, mapijet. Tiang apa? Masa tuh nganggon madu né gén, sing nyak? Nih, mémé nak sing ngelah pis nih. Yén mémé bang ngelah pis nguling pidan ba cening kajak ke salon. Ini balik kanggoang nyak. Melah koné khasiatné Big Boss sebenarnya. Aduh, mémé to ja gugu, lamun Big Boss ngelah pis masih lakar ke salon. Nah, kanggoang ja malu né, mémé yén ba ngelah pis jeg kija ya cening nagih. Kajak ba. Aduh, mémé ja kemulu demit. Cening. Yan, ayo begending, Yan. Wéh, sing nyak. Ayo be. Bé. Eh, mari bernyanyi Budi Pelangi. Wéh, sing nyak. Eh, bé. Wih. Iki ya senang laguné Budi Pelangi ya. Iki pertama laguné Budi Pelangi ya. Ija ketawa. Bisa iki pertama nih Budi Pelangi ya. Ah, gitu. Mimpi adalah kunci untuk kita. Kir, mendem ya, Kir. Mara aké magending. Aké nak nu ingutin né mara putus jak Serena. To bé cai selingkuhan kayakné. Sing selingkuh aké. Men apa adané TV-TV? Apa TV-TV? Tebar pesona gitu ya, olog di cai. Aké nak goba bagus, yang kenapa sing TV-TV? Cai mara sing cocok gitu. Bakat kocok misi isen, awak bocok tuarang asen cai. Cai baget maan Serena. Yén aké dadi Serena keputusang bé cai bé. Méh cai. Kéwan adi nak bagus tawang, aké nak macanda gén busan. Coba ci nadi aké, pasti patuh gén masih. Cai gaya deh, pada pasti nak nemenin céna. Nah, deki kéto jak timpal cai. Cai sombong malunan. Nah, ampura, ampura. Ya, terima kasih. Eh, ci dot ngelah kaba? Dot, masa sih? Ngalih kéto. Eh, ngalih ja tuh. Apa tuh? Sempidi. Apa sempidi? Sing nawang sempidi, cai. Sing nawang aké. Nak jelema buduh. Udah buduh sempidi. Eh, sarimi tuh no sempidi. Oh, sarimi. Bedek majemuh. Sing di banjar. Jegég buin lemu. Sing lanjar. Mungkin. Mungkin makin. Jani, Bu. Mungkin. Gede wae aneh. Bisa merapian, Bu. BBM, Bu. Oh, oke. Kenapa, Beli? Sehat? Ini perhatian tuh, gimana? Sehat loh, kalau jantung begini loh. Eh, kenapa, Beli? Beli kena penyakit jantung? Sing, mara di Pak Iluhé ja cenah disko jantungné no. Uh, kada nang ja kenapa? Loh, loh, lo kan ningalin bidadari lo? Bidadari? Sing, Beli, emang ada di guminé né kéto-kéto? Sing ada lo, Beli sing pengen sing ningalin. Kalau nak, asal nangis bidadari itu nak, isi-isi kayak ini. Duh, Beli, da ja rayu-rayu kéto, jak maketentah yang nawang. Udah ini lo. Duh, Beli, yang éncol-éncolan né. Nah, nah, jalan jak Beli. Ini nak kuat jalan né. Duh, sing ah, masa majalan. Kenapa? Naik motor. Beli sing lah motor. Nah, da jak yang, yang sing nyak. Beli cekak ci. Yang naik éncol-éncolan né. Jalan dulu. Di sini. Mai, menék jak tiang. Tekan, Beli. Ajak moyang né, motor kesayangan. Tekan, Beli. Mai, menék. Enak, yuk. Nah, iya, ajak. Oh, kada iya ajak, kan. Temen kita yang malah nah beli. Kir. Oh, nah beli parkir yang malah nah beli nah. Nah, beli. Malah nah. Iya. Is, engké bekenehné iko Yan. Maraké né ngalih. Jani iya ngandén. Is. Penikung kamu, Yan. Is. Adi nyén adané? Mane Celing, men beli nyén? Iko Yan beli. Men kija janiné? Tuh di salon ini, Pak. Tuh, ini nawang. Oh, nawang. Nah, pisangan pas mau keluar nah. Iya, ada, ada, gén. Bisa dimakeluti keling lu. Adi. Oh, saja. Aja nih, mau beli. Makasih nah beli. Dadah. Kenapa, Mbak? Kok ini ngatain cai, Ling? Oh, Ling ternyata ngelah beli tuh. Aduh, sing beli tuh. Tuh ada nih calon tunangan. Ih, Mbok bisa tinggal lah timpal. Cuman, Mbok, ini tuh ada nih. Beli dekoyan. Oh, nah, nah, nyanan babin bahas, mai jani macelep malu be telat nih. Mana dia bisa tuh ini, cai, Ling? Oh, Mbok, tadi mau tepuk di jalan. Kadi belak-belakan nih mau moyang gadang. Men, Mbok, suka kirim terus nang saya tunggu di kolam. Maret teh mau tepuk cepok. Sakéwala jantung Mboké suba cedak-ceduk tuh nih pas ngegandeng. Itu adané suba ada benih-benih cinta. Kan, Mbok, lamar-lamaran nyak sih, Mbok? Ih, lamun Mbok sing nyak. Tadi kéto, Mbok. Oh, mami nak ngorang Mbok Da ngalih bagusné dogén nawang. Nak iraga to mesti masih ningalin nak muan itu uling babat, bibit, bébét, bobot, gitu. Oh, kéto. Saja masih, Mbok. Oh, iya, gén Mbok ngingetin, nak. Tapi yo, dadi nak luh to nak mesti masih jegég, sugih, jueg, nawang. Pang sing belog-belogin ajak nak muaniné. Da ja gonda godég, bakat kukur, goba jegég ban kukur dogén. Nih, Mbok Mang Tég nih, kadén ja buang sabung ngorang kukur. Apa to? Awak bodo buin angkuh. Ih, cai sing ketraktir ke salon, benah. Eh, sing, sing, Mbok. Cang nak bercanda, ento nak cuma begitu. Eh, Mbok, Mbok, artiné raga harus sugih masih yo? Oh, sugih. Men, Mbok, Beli Dék Koyan to tiwas apa sugih adané? Mami nak kenal jak méméné ya, bé. Takoné, bé, bapané to juragan cengkéh. Méméné ngelah toko emas. Mbokné dadi dokter. Men, Mbok, sing ja abejug lah pis. Wih, da bé ja. Wih, pis. Mbok to pisné pokokné. Wih, to bé sing kuangan pis, bé pokokné tolih ja HP-né ja merek-merek baru gén nawang. Wih, amen kelah pulsané, sing mana pulsa? Men, HP baru beliné. Iya. Lamun baterainé telah, sing cas. Lem kenapa? Lem biru. Apa lem biru? Lempar beli baru. Asia. Nih, Mbok Ning berarti ageti man muani cara Dék Koyan, bagus, sugih, Bu. Betul, betul, betul. Nih, Mbok Ning, baju butuh to. Baju to, to. Ingetang man omongan Mboké nah. Nah, Mbok, yang temu malu nah. Nah, nah. Dadah. Loh, ijo mana lo? Loh, undap lo? Oh, sing beli to nih misi kuluk dua to beli. Wih, gedé gati umah Luh yo. Kanggoang da malu singgah beli nah, nak mami sing demen tiang aturin ajak nak muani. Nah, beli masih lakar encong-encongan. Eh, né Luh. Ngidang ngidih nomor WhatsApp, BBM, Instagram, dadi? Nih. Ya beli. Kasih Luh nah. Dadah beli. Dadah. Mé. Kenapa? Mémé pidan to sugih, Mé? Ada kita ketakon setingé. Duh, tiang ngelak nah, makejang timpal-timpal tiangé pada sugih. Ya ngapa tiwas kéné? Nih, Cening, men kéngkénang, Mémé nasib apa sama nasib Cening? Cening to bekelé, harusnya Cening ngerti, bé. Cening harusnya ngalih gaé. Apang ada Cening pipis sama meli baju. Yén Cening sing magaé, dija maan pis, dija maan Mémé meliang baju ané luung-luung bang Cening. Kéngkénang yang ngalih gaé luung, kuliah gén sing. Cening kan tamatan SMK, seharusnya Cening ngidang magaé di restoran. Duh, Mémé terus gén kéto ngomong nih. Yes. Cening. Cening, Cening. Adi kéto ngomong Cening. Enggak ngerti ya, Cening. Adi kéné té da keling. Coba bapak sing ngalahin. Pasti sing tiwas kéné. Eh, keling. Eh, keling. Eh, beli. Luh, di sebet gati gobané, Luh. Yang kenapa? Ini mai curhat jak beli, Luh, sengken. Au. Men Iluh kar kija jani? Sing kija-kija. Bi, Luh adi judes gati jak beli, Luh. Emang beli ten salah, oh. Sing. Bi, sakit atin beli nawang, Luh, judes ini jak anak Luh juga gitu. Luh, tunggu, Luh. Eh, Luh, Luh, ancang, Luh. Eh, ada beli koyan. Adah, kalah bakin. Kari ja, Luh, mai beli ngatuin. Sida naké kéto, Yan. Baké malunan, sida nikung-nikung kéto naké. Nah, slow ké, slow, slow. Bak takonin jani jak ia. Tiang nak sing kija-kija, nak tuah ngalih angin gén, mati ngoyong jumah. Oh, nah mai ajak beli melancaran. Mana? Milu, Ger. Wéh, ada buah di Sempidi. Au ah, lungan aké magedi. Ya udah. Ya udah. Ya udah. Ya udah. Ya udah. Luh, beli kar ngomong ya, Iluh. Ngomong apa, Beli? Omongang gén. Sebenarnya. Kenapa, Beli? Sebenarnya. Sebenarnya kenapa? Sebenarnya kéné, Luh. Sebenarnya apa téh, Beli? Uling tuni sebenarnya, sebenarnya, sebenarnya apa? Beli deg-degan né Yani, sebenarnya tuh beli demen ya Adi. Sekenan, Beli. Seken. Beli mabunga layu ja Adi. Apa tuh, Beli? Sayang aké. Ya, beli bisa dogén. Néngkén, Luh? Tiang masih, Beli. Masih apa? Bunga layu. Ai. Men Adi nyak sing madamar dicari jak beli. Apa tuh, Beli? Ih, Adi masa sing tawang. Matunangan artiné. Nyak, Beli. Ai. Ayo mau jalan. Cai, sada makabakan jak Dé Koyan, kapah ti jak Mbok jak Nengah. Oh, sajan, ampura, Mbok. Men tiang kapah-kapah né taén makabakan, men bé jani kumpul. Men, kéngkén asané makabakan jak Dé Koyan? Is, baik tia nawang, Mbok. Eh, sabar buin. Ih, tiang saité ajak tuh ke tongos-tongosé luung tuh. Ih, Mbok Ling pasti bahagia tia. Ngedot-ngedotang dogén. Kadéna ngededaran, ngedot-ngedotin dogén. Eh, tapi yo, kan jani kan di umahné Nengah Pereng. Terus umah Mboké bé sesai masih makumpul. Mbok dot ja ke umah cainé melali, Ling? Eh, cang masih dot. Ih, dot, dot. Nah, gitu. Mémén cangé nak nu gelem ya, gelem sing demen uyut-uyut amen gelem. Nih, gelem kenapa? Nih, Mbok Ling, emangnya gelem kenapa? Sing kaaba ke rumah sakit? Duh, sing, nak mémén cangé sing demen koné ke rumah sakit, sing kuat ngadekin obat-obaté. Lamun gitu, bagian ke dokter, Mbok. Sakit apa ya emangné? Di tiangé nak dokter masih, bagian ke klinik di tiangé. Ba, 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 ibi. Abana ke dokter, koné butuh istirahat deh. Sungkaran jauh sembuh, Mbok. Nggih. Ya, wis. Lamun mami Mbok ya né kéto, bé. Bi, Mbok sebeti bé kenehé nawang. Sing bé mesu-mesu kéné. Pasti jumah ngoyong, kadang-kadang kita ngeling bé ningalin mami, padahal tuah kokoan. Duh, eh, yang kan mulih pamalu nah. Adi kéto. Bekali jani kan yang lakar ngecek mémén yang nak jani jam, nah, nah, jam minum obat nah. Eh, Mbok Ling, hijau mana? Kan masih kodot ya. Duh, bawa rain nak mémén yang sing demen uyut nah, cang. Oh, nah, nah, nah. Bye, Mbok. Beli. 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 Oi, kenapa? Lamun tiang melok-melok kéngkén, Beli? Adi ngomong tawah kati, Luh. Sing ja, maksudnya kan lamun tiang melok-melok gitu. Beli tetep satia ajak tiang. Beli nak paling sing demen ajak nak melok-melok. Emang kenapa adi ngomong gitu, Luh? Sing ja, kan kila bingkah beten biu, gumilinggah ajak liu. Nyén nawang, nyam beli selingkuh gitu kan, nak Luh kan sing tiang kan. Tawah kati ngomong Iluh, no. Nah, mai mulih, Bu, mai. Ayo, ayo. Uli dija, Ci? Uli umahné Kabak Aké. Umah Kabak cai. Oh. Tingalin to. Sing macelep di tengah umahné. Masa sing macelep? Oh, to lén jalan ke umahné. Kéné ngolok-ngolok aké, cai. Bisa kan tingalin to, tingalin. Aké mara ningalin, ba ilang ya. Wah, nguluk-nguluk. Oh, ngéngké aké nguluk-nguluk. Coba, coba barengin deh. Nah, ké milunin. Oké. Balik lu. Becek. Aduh dah. Ih, tingalin to. Ibi nak, aké tingalin nak. Ibi nak kemu ya macelep, béh. Aké nak sebenarné sing demen kéné, Kir. Milunin Kabak Aké né cara apa kadén? Nah, men aké kéngkénang né. Daripada ya nyan melong-melong nyan. Ya, nah aké nak sujurné nak aké nak percaya jak ia, béh. Nah, percaya ja kan demi kebaikan cainé masih nian. Nah, aké nak sebenarné sing demen masih ajak nak melog-melog. Oh, béh. I know you so well, Yan. Déké jijik, jijik awaké cicing. Nah, bercanda. Sekarang main to. Baik. Madé, mémé kang ka peken malu nah. Nah. Bu, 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 takon ya, Bu. Mé. Kenapa? Mé kenal jak Madé Keling, Mé? Kenal, panak méméné betul. Oh, dija umahné, Mé? Ento, to umah méméné jak Madé Keling. Oh. Sing umahné luung to, Mé? Ané luung encén. Mémé nak tiwas sing lah, Mé. Encén. Ada ditu gati-gati umahné. Dong, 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 umah méméné to. Umah méméné nak né besik. Oh. Oh, nah, nah, Mé. Nah, mémé kang ka peken malu nah. Nah, nah. Dadah. Eh, ada beli Dé Koyan. Ento kabakné Mbok Ling. Oh, Mé, Mé. Yuk. Eh, beli Dé Koyan né yo. Au. Beli Dé Koyan. Kabakné. Oh, kabakné Mbok Ling. Oh, kan, Yan. Saja lu kabak cainé melog-melog. Melog-melog? Nyén melog-melog? Né kabakné né. Madé Keling melog-melogin beli Dé Koyan kéto. Oh, mara takon méméné dini, nak né koné umahné ya. Ih, sekenan lih. Oh. Keling, cai melog-melog ternyata. Mbok Ling melati tiwas, oh. Maksudné kéngkén ya, Mbok, yang sing ngerti? Né, beli néné ngorang umah cai dini. Nanging cai ngorang jak Mbok, jak Pereng umah cainé sing dini, lén, sing melog-melog to adané. Cang bisa nyelasang, Mbok? Aduh, apa ja cai jelasang, bin paling melog-melog, mai, mai bengah. Ja dini ngorang. Kadén beli ngorang, nak amun beli sing demen ya anak melog-melog. Tapi yang bisa jelasin, Bli. Kedinén, Bu, terus berantem. Bli. Arah! Ayo, Bukir. Dua, tiga, Madé Keling. Sing ngaé Koyan ngeling. Mafian. Yang masih milih beli, Bli, nah, yang lah salah. Ih, Madé. Kenapa, Madé? Timpal-timpal tiang makejang ngalahin tiang, Mi. Kenapa bisa kalahin? Tiang melog-melog, Mi. Melog-melog apa? Apa melog-melogin? Tiang sing juari, makejang timpal-timpal tiangé sugih. makejang pada masuk, tiang iri, Mi. Cening, cening dadi sing juari, bé. Cening dadi iri, kala ingetang. Melok-melok to tabiat ané jelé, Ning. Kudiang jani, Mi? Kain temblék, kain belengit, suba jelék mara inget. Né bé suba madan penyesalan, ané selalu datang di akhir. Nah, jani cening ngidih pelih malu ajak anaké keblog-blog ento. Nyén nawang nyan nyak lungan, amun sing nyak lungan kanggo anggén, né bé resiko adané. Tiang masih ngidih pelih nah, Mi. Buka ngaé kelambiné, sikutang di awaké, ngelaksanayang gegaén, anutang masih di awaké. Tiang pun ngidih pelih, Mi, nah. Nah, yang penting iraga bé pada-pada tawang, bé pada-pada pelih. Yang penting jani kesalahan iraga sing ulangi kadi jani. Makasih nah, Mi. Action. Mi, gelem kenapa? Mbok, yang mulih kok malu nah. Adi kéto. Nah, jani iraga pada-pada nawang, iraga pada-pada pelih. Yang penting iraga sing melakukan kesalahan yang sama, buin. Oh, kan. Mi, Mi. Nah, apa tuh, Mi? Mémé pidan tuh sugih, Mi? Action. Action. Beli nak buah orang sing demen jak anak blog-blog. Tapi yang bisa nyelasin, Beli. Seket dinian, Bu. Terus beragu. Beli. Arah! Arah! Action. Beli nak bu mang nawang. Action. Beli nak bu mang nawang. Mama. Gak bisa.